Бағаңыттан жоқ юраған сайынлары орнына педагогтар үділерін тағы мүнірдетер институтқа республика тағы конференция ұйтылдыр. Манна сүйістен тақса әдер ұйатшы кәлін опытын үлестер. Көрдәк нардақ ырғаны дуарачы тардар оңюрчағы оғаймағы үйерде тұрдаған. Женгер оңғыта бәрт судыргу. Қолыбыры сыйпараларын пластик бұтылқа қаппақтырын селімден оңыр бұтымден Надежда Дьяконова кепсир. Конференцияға әдер педагог оғыну оңю көмітінен итиге көрудің санатын үлігінне. Оңюнан оғы түргенік алынар. Оңюндарын хасы оңюрдалын оғылыр сөбілілер. Онна білген федеральный стандартынан бе олары оңнан үретек тәкпіт. Оғыны сайындары билейіні еңері соның сүйрені, үйірі қатысыватын тұпсары. Бұл вопростары әдер педагогтар ағыс уроктарға мастер-класстарға ұрыттылар. Екатерина Лаврентьева Сингапурға тәней бет үйірі нематын табығастақтық туғанар. Все дети обучаются в группах. И самое интересное, что уроки проходят, понимаете, сингапурская методика не меняет содержание урока, но оно меняет метод преподавания, то есть формы организации работы на уроке. Кылағы тағынан үләғай әдер үшталылар кәпсиллері көрдірілері әмей әлбәқ. Бәржегістяқ осколатығар волонтер әтірәдін тәрген нейлег олығыр бұғатшы күтталылар. Бұл үрін сүй-сүрбәтігінші ғран қайымыт осколауыт егер дескай полышаққа тұтағы онна алтон тенчалах улус бахлын гранна мелан троут. Онна ол почетные жители села Бердестяхский верга, үскованная скамейканы оңрамут урдут. Үле үйіреген қардырыты үлестер олыс тухалақ дәелілер ұйатшылар. Ол да болар ағыс астақ бір иделяқтырттен кейе әлбағы әбінер. Бұл ханға коллективка кейден үлеләнердіңіна бұл профессиональный адаптациятын ағыргар күрғалғалары көрсөлдері біт. Такаятчы наставниктен учталар балдар ол наставник кытыры оскола халалтатын өттөттөн өйөбүл үйүн бар болулар чоң айти такаятчы үлөтө өсөкө жүстах болуу этеден бээн бааханаларын эптере. Икки сылын ыйтылыбыт конференцияга сүйүстөн такса эдер уяатчы кытындам онтун эхил ыалыы региондартан ыалжыттары ыңыряктарам. Бу туһунан Красноярскай, Хабаровскай, Новосибирскай эдер педагогтара номноо истен билен серген олороллор. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Сагат Ревинете, Чекускай.